chim chi chim ne tæ ka wait. Tæ ni doctor ki tæ ong o dong phan tæ. Paka buk sep nga tang. Ap i kop ho. Chi. Tang kat kop lem tip. Ym dep por u kop, ym dep por u dam. Nga klam o, kat kam i sñiaw yong nga. Ah, Blai Kynrad. Chem skhet ki mai di thaw sa yong tæ klu. Ah, tæ klu. Pon pyrkhat sang ka kat itæ. Klu lai ne, ba kar poi chi tæ ri kem ki o. Ah, Blai Kynrad moi ba yoh yoh kem. Ana lem em di mayaw ya nga ne. Ym tip o rang mayaw ya nga mam em di ma. Tang o Blai Kynrad, jani ami. Um ha hi wat yoh yoh kem. Kamani tæ. Kamani tæ cham siang thok siang thak yo. Wa thok ki tæ ki bru. Ong ki nga da liwan ki cha India. Kaman liwan ki cha India. Syndet syndet. Ngai yo. Ngai tam ngai hi bada. Nga da poi kat chini. Bisa yong nga da pon u lut. Dang iten chai, chai tai na wan ki. Jan nam bakla. Da jut ko jan. Da jut ko. Tani daw. U khana ai ga diak yong nga. Ni daw khana ai ga Emily jan ta phone ka ka jan ta ti jut ko. Aro u chon nga biang Emily le nong chon. Ta Emily. Ka dang biang bo chon u pu yu yong pha. Dang biang. Yu sar nga ni wale sñiaw sa kai wasi. Nga sar thoh kai u pynyap ka. Kani ki. Nga thoh kai u maya i ka. U maya i ka, u pynbiang, u pyntoh i ka. U pynhun, u pynsuk i ka. Neibhah wa silet o, waroh itu yu da dep leh beiñ leh khoh, dep yoh beiñ yoh khoh ka. Kat u yoh, ka Emily mar de kylla. Bhai ba dai ka u yung ko. Kai ni jingdong yung ka. Pynyut ka ka sbet stu sbet stu. Chun phone ka. Mut kan jan de. Nga bru ku de en se. U yoh ko le kat u ngai kine. Ka jingduh nang ko khraw. Tang ka thiah lem yoh ri o. Nei bynta yong ka. Ka yoh. Mar skela. Tæ mih dai. A miaw. Kan. Please dai mih na poh yung ni. Tæ phi o sah bai ni. Khana ki bru i ngai. Sñiawbha dai khon mih tæ klam nga. Ham pyrkhat dai khon iwa da dep. Iwa da dep tæ man kiwa da dep, iwa da lai man kiwa da lai nong khon. Nga wa than waroh chi katu ki sngi ki por u da yoh luti o pait i dur yong pha. Ong kat manu ma au kylla ka khon o. Na ka miaw chu ka bru na pia. Tang hai ni. Please khon, please. Please, ngam ksoh nood ai wat wat klam pha le. Oi mhoi ksoh nood. Oi da mling he ki. Pynkynmoo ya ka Sanpun Mercy pha. Tæ kynmoo. Wai khon wai mih chalait. Ya i klam he em ye em pynpor pha. Lada kwah pha sah ai ni tæ sah. Lada ym kwah pha tæ ka rung ngait pha. Wai khon wai ham jingjar ka bei pha kam ni. Tæ pha nong khon. 12, 9 bnai. Pun ka bei pha pha jingjar ko. Sñiaw pha nong khon thiah dem la jingjar. Hadooh kha la jingjar. Kamon hun mynsiem u e pha kam ni kdang pynlup semen semen pha. Hawa kat kitu ki por dep jingjar e pha. He? Chuboh tang nga ni ka sngi. Ya fight ya wi ki wi nei bynta yong pha. Hoi mo e pha do chiteng e sap ai mo dep ya fight ya bynta yong pha. Wai khon wai. Sap ai de dei de kyntien ksiar kyntien rupa yong phi. Ka khon khian yong phi mbana ko. Kamon u leh oi tæ wai kamre u dam kamre tæ ka bei. Ym de kwah u yoo nga. I leh ym kheiñ ko. Tang man pyrkhat bha na i khrum sang a chai tæ pyn-eh sang. I ni klam leh u ka bei. To ai ong ka bei. Ki ktien tæ hawa chrai ka tæ klam bei bei ka. Chi por chrai u re tæ. Poi pyrkhat u jingim jingmut o. Chi por ong hadooh yap leh. Kular ni o bai ne. Kat yo. Jingjia, jingjia khleh jingmut jingpyrkhat du chitak da ni. Ha, ta. In bai ka pli ka bei. Ym hoi pynkthang se ni ka bei ka. Ym hoi tang hoi wet ri. Khyndai bnai tu jingjar ka pli. Uf, manda dep sap kha. Uf, to ai ong ka chalait tai. Ta bei ta ka tat wai. Tu mi u lai mi katæ. O san pon nga u lai o. Ris nga u dur o tip yang kiwa em mi chini. Ya o. Lai pre wa na me chawi. Mo san pon chong suk chini. To san da di mi le lai suk mo. To san pon a. Ish. Hasin pyrkhat tæ kot ka u im. Krom ka u im jingjar e. Sin pyrkhat, ngai hap u fight hi. Hap u fight hi. Lada mi fight o ni bynta jingim yong nga. Yin de u fight ya ka ta thei. Kam pha ka bru ko si ka bru ko dep noh wei khan. Nana sram pha le pynjan ka san puni. Hana dok myntu ham jok pynjan hi wet ka. Ham jok phone ka. Phat man pha ka nongchon ka i. Ka nongchon tam. Dep madim khana pha ya san pun. Dang chadang tip ka. Kat yu. Li khana pha. I da chnia hi u doktor. Mbai khana ang doktor i. Kat pha hi. Kam kam rat hi e. Jinglong u si. U sar kusik u chang pam sen pha tu. Em pher hi to Kiki. Nar klam i nga ka ru klam i em pher hi. U man i o kan te u ong mi. Tang nga ong i mi, map i nga. Tang u pan map o. Lada map i nga em pher. Lada map i nga em pher. Tang u ri yoh i chkoro u klam, tang u ri yoh i ktien u klam. Hakhmat yong mi. Mar khmat yong mi, map mi tet ni. Tang ar kan mo ha ka wi ka sngi. Tau duk mi nga u i ka balai. Te mi kan ni. Bai pyrkhat a. Wa bot kam sang mi kan hadooh katæ katæ bai. Hadooh bna ni mi ki yung ka sem. Tang ka di i ki u sah chitai le. Hadooh kan mo di mi. Kam ni mi ne khon. Utu khon dem salar. Tus te bei to ai wong phi. Nang te phi ngi tang bru. Pyntoh i ki wi. Ya nga phi ya lait. Pyntoh i ki lok. Iwa yung sem te ya lait. Em kam i klam i bha i te. Em kam do. Kaman da i. Chaban em pa. Ite don hi bei, ite don hi Sanpun. U hi bei u ye klam i. Te khan ta ham tin sar. Wei ham au ri bri bha ite. Roni. Ini bre, ble ro je. Te lai tu mas chiang doktor. Lai li kene u. De lai tu mas chiang. Rangbah chnong. Yow lai kene rangbah chnong. Phi ji yow rangbah chnong bai. Ni yow ji myntai pha. Dei u kset pha nga ngam ni. Dei u kdok pha nga ngam ni. Wa yi em jingtoh pha. Nga no dor pha le i nga hadooh kani kani. Sñiaw bha pynlait i nga. Tæ ka bit pha nga tang pynlait ini. Ka u kwah pha u i pha. Please. Sam yow pha. U em u chon ki khon ki yong nga. Pha chon pha i nga man. Sam yow pha. Pha jingjar u chitam. Dang dang kwah chok chok pha nga pha jingjar. Please. Aste, sñiawthooh hi o. Wei u tip hi o itæ. Tangwa. Le ande ka man. Mai ka tik le cha ka kam ni. Jooh pha pha ka tawan wan ko. Ka tam wan de ka kiu ne. Sñiaw dooh lok sang o la dam em ko. Ade. Phone ka de phone de switch off. I da, i chia. Ym sñiaw thoh, ym sñiaw thaw o. Ap o wa klam beiñ. Yow beiñ. Wa chrai ki tu i. Diah ka ria nga tæ. Sñiaw ko noh yap kattæ kattæ de. Ym sñiaw kwah de u im. Halor de yoo kiwa kylla mut o le. Sam sam hi tel tel ni chrai ki nga. Sa wi le ka pli ka ria nga pyrchang o yarap ya ka. Kat u yoo ki wan. Le tip le chrai ki nga. To, ban pyndakha e o. Ye i mynsiem yong ki ar ngut. Dang bha wa ngai e ong ki. Dang bha wa dang o. U ya lai wa ka ria. Han bia ki hi jingmut yong ki. Chisien masi katu ka bru tu si. Oh, jan bon kam ko. E u lai chiong ki, dei lai chiong ki skhiat. Chon lai chiong ki. Uto nong li e kot le ka u bit hi sedai. Jingskhiat u u ha pha nong. Kat u yoo tæ. Li e u chiki ma chiki bo yang pha. Sñiaw pa ka tut ka sngi nong. Sñiaw ka wan to ba yung ma. Han ba ya. Manda pynbai thaw thia. Ye ki tu ki ma ki wa. Cha manda tu ki sthiu tho tu klu. Han ba ya o la maya ba yung nga. Ka wa maya ya o. Tip o wan ka man ma ai sñiaw katai. Jan katai sñiaw ong jan. Nga ku thok nga ku chukor ne. Ong jan slia o ne. Han biam em. Tam jam ta. Daw yi hi pha daw yoh i pha lai chru o. Man em nang pha chru o ya chong pha du pha o hei tæ da suk mynsiem pha. Daw nga ong i pha. Ja wan kot sa sien pha. Thu pha. Den ni tæ. Klam i pa pha ong pa pa ñiaw sa na o. Ong pa pa kam tæ am lai thur bor e. Klam tip ki.